Hello, hello, hello. Hunte a kipanpan hi ni na, nakpi takin lungdam huai hi. Tuni na Pasian hehpihna hang tawh a beisa hun sungah dipkuat patauhna le haksatna tampi tak i tuahna tungtawn in ah, Cizam tate, gamdang mundang a omte lunghimawh in ah, ei lam pan i zaksak takteh, amau lam pan in ah a nek tangtang uh hong siakhia in ah, tuni in ah hih bang a huhna bang hawm thei ding a, hun hoih hun pha hong pia i biak Topa Pasian tungah lungdam ko masa hang. Kipat nading in ah hun ap thungetna lawmmang in hong neihsak leh. Thungen ni leh. Tuni in ah kote lamet bat het loh, kote lamet loh uh, hih bangin a va vet khua leitang ah, hih bangin cimawh huhna, galtai huhnate, hih bangin khatvei hawmna, hawmnate ah, Maw Pasian, tuni in ah kote minggel bat hi lo in ah, Maw Pasian, hih bangin ah Topa hun hoih hun pha hong pia kik na in lungdam kong ko hi. Hih bangin hih bang a piakhete tungah Topa za 70 za za in ah, nangman na thuk kik inla na thupha na hehpihna tawh amaute sepna bawlnate a dappaina le cidamna matutnate hong gotsak ta in. Tuni hun gelnate zong maban om lai khempeuhte a bantakin a Topa na man zawhpih in, guah zawhpih in deih in Topa Jesu min tawh hun khempeuh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Hih banga i ngah theihna a vai a thu, ya Sia Lal in amah genna nei hen la, amah hun a pia hi ni le. Hun pha le damna hong pia in i Topa in ah nang le kei hong kem in, hih bangin ah khatvei hun hong zangsak kik lai ahih manin nakpi tungah, nakpi tak in ah i Topa tungah lungdam thu i puak masa hi. Topa minthanna simkhiatna hong nei ni ah tua ah, a gentehna in ah kihih kha kei ve aw a cih i mangngilh kha khawm leh hong gen un cih khat mah tawh i hawm ma in ah a hun Kawlpi panin ah Pa Thang Ngaih Kham, Nu Cing Suan Ning te innkuan, Pa Thang Ngaih Kham te innkuan, Nu Cing Suan Ning te innkuan, Pa Piang Sian Mung te innkuan, Kawlpi pan inn thum, Pidawta pan inn nih, Pa Pau Lian Thang te innkuan le Nu Niang Lam Cing te innkuan. Tedim pan a ciah lo teng, hih vai tawh kisai in hong lap lai teng ci ni maw taw. Tu tungah nih veina huhna hawmna tawh kisai kizui in hong kihel thei teng. Pa Gin Khen Thang, Nu Nem Ngaih Cin, Nu Awi Ngaih Man, Pa Cin Sian Mang, Pa Ning Suan Thang, Pa Gin Sian Thang, Nu Niang Sian Mawi, Tang Thang Lam, Pa Thang Lam Khup, Nu Niang Hau Man, Pa Lam Suan Mung, Nu Dim Deih Vung, Pa Khup Lam Khual, Pa Hang Hen Mang, Nu Don Lian Man, Pa Lal Mun Bel, Tang Lian Sian Sing, Pa Da Lian Mang, Pa Sian Lal Muan. Tua ciang Tuicin lui pan Tawng maw? Khual Tawng. Amau teng hi na. Tua banah i mangngilh khawng a om diam? Aw, Pa Nang Lawm Kap, i ngah dan. Sum seyen vai maw, sum i ngah dan ci ni na. USA panin ah hong piakhia, hong piakhia teng le Malaysia pan hong piakhia teng le Korea pan hong piakhia teng hong sim ning. USA panin ah Sia Thang Sian Siam, dollar 100. Pa Khen Khan Kap, dollar 100. Pa Go Khan Kap, dollar 100. Pa Tun Muan Thang, dollar 50. USA pan i ngah uh, galtai huhna, dollar 350. Malaysia panin ah Vung Za Thuam, Malaysia sum 100. Nang Hau Khup 100, Pau Gin Thang 100, Vung Sian Muan 100, Thang Zom Cin 100, Niang Khan Nuam 100, Mang Min Thang 100, Suan Lam Mang 100, Thang Lam Ging 100, Huai Muan Cing 50, Thang Lam Khual Malaysia sum 50, Cing Khan Dim 50, Thang Sian Ding 50, Cing Lun Niang 50, Cing Hau Lun 50, Sut Biak Lal 50, Mang Lian Mung 50, Cung Bawi 50, Dim Khawl Kim 50, Nga Ki 50, Pau Khan Tuang 50. Korea panin ah Tang Za Muan in ah Malaysia sum 400 hi in ah, ei Kawl sum in ah tu laitak sum khek tawh kizui in 410,000 hong khak hi cih tua teng hi in cin, hih vai tawh kisai in ah zatna zekna hong theihpih hih lai mun ah Pa Khual tawh, Upa Sia Thang tawh, tua ciang in ah Ciua Tawan Khan, Pa Lal tawh amau teng in ah zatna zekna le a cian sum hong theihpih uh hi cih tua teng ken mipi tung le USA a om, Malaysia a om, Korea a omte theih ding in ah hih mun pan in ah zaksakna theihsakna hong nei hi ing ei. Lungdam ei. Le lungdam hang ei le tu in ah hun ap, i vante apna le hong piakhiate a ding thupha ngetsakna, hiah siate in ah ngaihsak le. Halleluiah, vangliatna, minthanna tawh kidim kong pia Topa Pasian, kong pia Topa Pasian aw. Amen. Tun i van hawmna hong hi dingin, hih tengah tua den a hong kisim a ciah le a ciah lo om hi teh, a ciah le a ciah lo kibang lo ding a, makai vaihawmten zong khelhna, hoih lohna tampi tak om kha ding. Hihte pen mailam hunah pilna a hoih zaw a i kibawl phat nading hi in cin, a limlim in ah i cing i siam kei zong khua le tui a ding a khuaphawk masa a na khat peuhpeuh, na hoih sem khat peuhpeuh pen hoih lohna tampi a neih hang i kigensiat sang kipahtawi zaw in ahi leng mailam hunah zong na hoih tampi piang to lai ding cih lunggulh mahmah. Mother nupite in hawmsak le maw? Mate. Tu-in ah hih i hun selh tawh kisai a man hi ni na. Piang Sian Mun Muang tawh gamdangte lunggulhna. Pidawta pan Pa Pau Lian Thang. Nu Awi Ngaih Man. Thank you. Pa Thang Lian Khup. Pa Hang Hen Mang. Tun khat vive a te ding hi ta e te. Tua a ciah lo ah. ip khat ngah ding lakah kong sim khak lo om na. Mi khat limlim. Kihawm nawn lo dih. Besan teng kihawm. Ina, hih tengah Pa Gin Khen Thangte pen innkuan 13 pha ina maw. Amau pen ip khat le bung khat hong ngah deuh se ding hi a, dangte pen a tam pen sagih nga li cih dan hi ciam maw. Amau pen ei zah nih phamawh kai teh tua hi na. Hih tengah bawi uh kimang hi lai ciam maw. A ciat. Bung khat vive ding hi ta tu. Sathau khat ta pa ding. Besan pa nawn lo ding. Ngaihsun man te, te. Nu Van Lal Ngai. Hei, sathau tawh, sathau khat ta tawh. Besan pa nawn lo ding mah tua ciahte. Sathau le antang. Van Lal Ngai maw. Nu Nem Cuai.